ja úplně hlava, jo. Vrch má nakloněný. Vrch má, no jako já. Kurva, tak. Já už nejdem dát do a mali jsme kolko? Ty jsi mala 20 a já jsem mala 30 korun. A nápíte jsme, jak dělá si zarobila. Ty koko. Pič. Mali se jíst. Oni za mnou. My se jdu v něčem do Volchu. Jak? Do Volchu. Do roboty. A. Na kopec jdu. Kde? Volchu. To je restaurancia v Volche. A na co do hory? Diskoteku a dancingu. Do diskoteku půjdeš tancovat. S námi. Ty koho zaujíš, jak tam záleží. O 9 zajde. Jako? Zpěvej. Ale pojď do robky. Na Královej hory stojí strom zelený. To není jako... A vrch má nakloněný, vrch má nakloněný, vrch má nakloněný, ten slovenskej zemi, polskej, nami Poljak. Já si zaspíval jinak, nie teraz. A na harmoniku. Słuchaj, to na wasze wychodzi teraz na konie jecha? Czy Ja. to? Co? Ty się tak śpiewasz, jak na nasze polsku, to teraz na koniu jecha? To nie, to są polki a dekolki. A nie moderne. Na koniu jechała. Pod tą naszą starą lipą była pianko. Jak to nie będzie mocno? Nie wiem już. Ale... Po polsku dekolku. A zaśpiewaj po polsku. No, nie wiem. No, a dekolku? Dać kotek na płotek. Dekolki. A co to jest dekołki? No, Dechówki. pod tą naszą a starą... Oni wiedzieli śpiewać. To zawsze w Słuchawach. No, Czyli dekolki. taki Polek. Mora. Fajne, jeździć z No, Polski. a nie Niedaleko jak od Żylina umiesz to? Jako? Karela Gota. No, no, śpiewaj. No, To ty to umiesz. Ja no, Może na- to przydam. Karel Gott. Może Karol Gett. Gott. Śpiewaj. Niedaleko od Żylina. No, On się a śpiewał. niedaleko od Żil, no. O, No to ja, tak. ja to przypoim. No śpiewaj, No, ja a to nie ty? umiem. Ja po czesku śpiewam i nie No, umiem. po czesku, a ja. A my nie umiemy. To ty umiesz po Na czesku.